Hmo no tuaj koom Xiauj no, noj peb caug na, xyoo tshab lawm na. Ua nqaij ua mov noj, mej cov phooj ywg nyob ze tuaj koom. Nws muaj ntshav u, ntshav qab, muaj nqaj u, nqaj qab nqaj ntseg, nqaj ci muaj mov ne. Muaj tus nqaj ci no hab ne. Peb lub neej nyob toj sab ib txwm puj coj noj yawm coj ua. Tom ua noj no, leej twg nyob ze tuaj na, tuaj ntim tis thaiv no na. Koom na. Tam sim no ib xyoos muaj ib zaj xwb na cov kwv tij lauj. Mej tsis tuaj ces mej yuav xav tas ib xyoos ib zaj tsis tau koom tej phooj tej ywg li no. Tab sis kuv tuaj tsis tau ces kuv has huv xov tooj no xwb ces mej pum mej hnov ces mej tuaj, tuaj nrog peb koom na. Kuv ces tam sim no nyob tog yawg xwb a, nyob ntawm rooj txum mov no tog yawg nqa zaub nqa mov los xwb ntag. Puab tias huam nab no na, tab sis qhov tseeb tseeb tub nkeeg xwb. Xyoo no rau rau sab ua xwb. Nqa qab li. Tuaj na. Xav tas yuav tu tej tug npua tsog tsog luj luj es muaj es npua tsab es peb noj npua tsab no tab sis mas tsoom phooj ywg, peb tam nuav tsis nquag, peb tam nuav tub nkeeg dlhau, tsis zoo li tej nam tej puj tej yawm ntuj thaum ub, tej nam tej txwv ntuj thaum ub. Puab txom txom nyem tab sis puab mas tej tug npua tsab nyob nraag nkuaj mas tso li tso, txug caij no puab tua tej tug npua tsab noj, yug li nuav ces tsis tau npua tsab noj, noj u noj qab xwb. Yuav caag li nuav ces peb muab has lug yav ntuj thaum ub mas lub neej mas yog has tas yuav khwv noj khwv haus no mas peb swb tej laug, khwv nyiaj khwv txaj no mas cov laug thaum ub ho swb rau cov hluas hab no na. Tab sis yav ntuj thaum ub mas cov laug khwv mas ua luag has tas npaj qoob npaj loo lug npaj ntshaib, tu tub tu kiv lug npaj laug. Tab sis mas nim no mas tsis yog li hov lawm, tu tub tu kiv lug tau tshaib xwb. Tu qoob tu loo lug npaj tshaib, ho tu tub kiv lug ces npaj tsis tau laug npaj tshaib hab xwb. Nws muab xav xav lug mas tsis tsim nyog. Tsim neej no mas, tsim neej no mas yug mas zoo sab tshaj plawg li. Yug ua tib neeg hab yug ua Hmoob ib zag na. Muaj nqaj muaj mov muaj ub muaj no rau yug, lom zem kawg li. Nim no na leej twg nyob ze ces tuaj koom na, tam sim no mas noj peb caug na. Kom niag kwv mus yuav ob peb hwj npias lug hab, yuav lug ua lom zem ib nyuag hmo, ib plag puab tseem hu mus tim puab hab ntshe kaj ntug. Noj ob lub no zoo nkaus hais tias nci cug lus ob peb lus kiag hab. Yog kawg ne, nej puas noj qab tag tag, tej no nqaj u ci xwb. Qab tag tag. Seb na, kuv tsis muaj tsis pab koj, kuv yuav ob hwj npias rau wb xwb na. Tag hau. Nyiaj poos nyiaj dlaab xwb. Muaj kws ob leeg noj dlaab nyob zoo xwb. Tag kis wb tau dlaab kws los kuj tau dlaab kws xwb. Ob hwj npias no xwb. Tag mas ib las qhov. Pais hwj wb no teb. Yus hwj na. Au xub a. ที่มันอยู่จริง คันมันไปปางทองพุ้น มวยไปใส่ก็โอ้ เฮาไทยเอาว่า โอ้ หมดเศร้านี่ คิดว่าจะไปพุ้นก็ไกลโพด จะพิดว่าเปรี้ยวผมมีแจ้งกินนายซะ เอามานะ Kiv me, kiv me. No. Kiv xwb.